Alo edɔwɔlawo geɖe ɖe yewoƒe dɔwɔƒea. Ne míele ŋku ɖe eŋua, is 98,650. Dɔwɔƒe bubuwo kple wo sugbɔ zã. NCC 5642. Ne míelé ŋku ɖe Ghana Revenue Service, Ghana Revenue Service ɖeɖe dzaa, wobe yewo hiã na ame 30,000. Ta magblɔ míwo nuwo katakatakata ʋu ta ne míelé ŋku ɖe dziɖuɖu ƒe dɔwɔƒewoa, ne míeɖo ŋku ɖe akpa ma dzi la, míakpɔ 367,838. Gake la, edɔ yawoa, wonye dɔ yi ke amewo awɔ si ke be woaɖe dzi ɖi, dignified job. Edɔ yi ke ne èfɔ eyina ɖe dɔ me ɖe, wo hã dzi nadzɔ be yeyina ɖe dɔ wɔ ge vavã. Gake menye dɔ yi ke nàwɔ kɔ egbea yi ɖe dɔ me, o Kofi, medɔ me yi ge egbea, edɔ gblẽ nam alo edɔ ge le ye si o. Gake nu yiwo katakatakata biabia vevitɔe nye be ɖe ame yiwo katã ɖee aleke mie efe he ge na woe alo fi ke kɔba tsotso ge alo gbɔtso be nye biabia vevie. Gake akpa ɖe nam vie mía axɔ dometsotso kpɔe aɖe mía atrɔ agbɔ va enumake enumake alo mía atu ɖe edzi. Míaƒe nukpɔlawo Avenɔ TV ƒe nukpɔmɔ dzi le mía axɔ dometsotso kpɔe aɖe mi trɔ gbɔ va mía ge ɖe nyadzɔdzɔ bubuwo yiwo keke ado mo ɖa hã ŋu. Masa gude. Gude gude. Wòle ke ne tsi megbe ŋu nya la. O masa mele kuku me ɖe dzi ŋgɔ le filling station. Be ma da mia fi ma va kɔ o. Na me kɔ ko ke ɖe mie tso. Leke megblɔ nu tso amidzraƒe ma ŋuti? Nyemegblɔ nu va fi ma wo tsaka na mia kple mɔmemiwo katã. Ta ne be yeadza mia va JK xɔ ge Transport Company Limited. Masa dzi ŋgɔ lia ko be dza mia le na. Eyi mɔ gbogbo hafi le gaxɔ me ƒoƒo ɖe kotoku me. Wo gbegbe dom wòle ɖa. Ɛ? Ke enya nyɔ aƒetɔ me nya gblɔm me ko gbegbe dome le ɖa. Enya be ami mo dzedze ɖe engine ma ye mi trɔ gbe engine va ŋutɔ ye me. Na le afɔ yo ɖe afɔ yo ɖe me be seko bring the key. Tso safia ɖe ma. Oh, Master, I beg you. If I give you the key, hungry go catch me fast, my pikin for house. Enya nene ma. I beg you. Enya nene ma. I beg you. Nene ma ke tutu be ma be ma. Enya nene ma. Eya ta ne èdi be yenye ʋudɔwɔla le be yeƒe ʋu ƒe engine nedo dzi vɔ, va dze ami le JK Public Transport Company Limited. Woƒe amidɔ amidzraƒee ne Shelley ene le Akatsi dua me ŋutɔ kple xeya le Bypassa le emɔ yeyea to ɖaa. Fi ma ko nàte akpɔ ami gbagbewo le adze vɔ wometsaka na woƒe ami kpe ɖe ati o. Master Mercy. Ok. Mercy. Nyemagayi ŋgɔ dze anyi ga. Miti le tanka nam sia. Wòna mi wòanya fi le fi le tanka. Yo, akpe míaƒe nukpɔla veviwo míetrɔ gbɔ va Avenɔ TV ƒe nukpɔmɔ dzi mi le ale be egbe nye mímle ɖe abe leke ko míwɔ ene miesie ene. Nenye be ne ado alɔ wɔna mɔnukpɔkpɔ li be atoa atsi aka kpli mi le 0555716212 0555716212 atoa ado alɔ mi ale be egbe hã original sobolo yi ke le mía gbɔ le fia tso Suzanne Susanna special obolo eya sobolo eya zã mi le ale be ne ekpɔe me le no ko la wò hã dze agbe ɖe sia ɖe ne ele srɔ̃ ɖe alo ele dzidzɔ do ɖe ɖokui ŋu kekeke nenye be ku teƒe hã mɔnukpɔkpɔ ma li be atoa age ɖe mía da Susanna dzi ale be ate ŋu akpɔ gome le sobolo ya kple bubu geɖewo me. Ele vevie. Yo, efokafi nɔ enya me kɔ ne mía hafi míxɔ dometsotso kpɔe ma awu nu ne mí kpata ko gake mage ɖe aƒetɔ Alex Do dzi ke míanɔ eta ƒom. Yo, akpe. Ta nenye be lé ŋku ɖe míaƒe manifesto ɖe dɔ ɖui nyawo mea, nakpɔ be míegblɔ le míaƒe manifesto me be míatu ketahabɔ. Míatu ketahabɔ. Yevu gblɔ be special purpose. Pot ne keta. Nu ma ele vevie aleke gbegbe dze elabe xema hã edɔwɔɖui geɖe he ge vɛ. Míaƒe fiawo ke le keta, Tɔgbui James Oklu, Tɔgbui Akɔlatse, mia katã ne miaƒe ŋkɔ sem ɖe, dumeviwo katakata le keta kple egbesia. Enye His Excellency John Dramani Mahama ƒe taɖodzi be yewoatu keta habɔ ma elabe nu ma edɔ ɖui geɖe he ge vɛ. Ta dɔwɔɖuia ɖe hã ƒe mɔnue ma. Nenema ke hã tso ho va yi ɖe aƒlawu mɔ hã ye hã ɔɖui. Enya nyuie nye be His Excellency John Dramani Mahama gbɔgblɔm be yemawɔ gakɔ ame tso egbeta alo du bubu aɖeke me tso yevublotsi be ne va wòva nɔ míaƒe mɔwo dom, wòva wòva nɔ eh, development projectwo alo ŋgɔyidɔ wɔm o. Ke negbe dzaa amewo ɖe mele mía si le Ghana dukɔa ya me. Ta xema hã le construction sector hã edɔ geɖe hege vɛ. Nenema ke hã asi gã tutu le aƒlawu hã ne nu yi ke ele vevie. Ta fonya eh, gbɔtsu. Fi ke míekɔ bɔwo kpɔ ge le ɖe, ayi ɖe nu yiwo katakata wɔ ge, si ke míegbɔgblɔm be míado mɔ tso eh, Tema ayi ɖe aƒlawu, si ke be ʋu woame eve nanɔ saka ɖeka dzi. Mɔte ŋuti ado kplamatse wo nɔnɔe o. Nenema ke wɔ tso Mise Camp agayi ɖe Ho, agado Eastern Corridor, fi ke míekɔ ba kpɔ ge le, awɔ nu yiwo katakatakata, si ke be wòahe dɔwɔɖui hã vɛ, ye wòagahe ŋgɔyidɔ hã vɛ ne eh, Ghana dukɔ godoo. Míaƒe oil revenue alo ega yi ke míekpɔna le aminyawo mea, projected oil revenue enye 1.56 billion. 1.56 billion. Si ke ƒe ga ma hã enye nu yi ke nye part of the budget allocation, budgetary allocation. Ta kɔba geɖe ele afi ma dzi. Nenema ke nenye be míelé ŋku ɖe grant ya ke evana ne dukɔa, projected grant ya ke evana alo vava gea is 1.2 billion. 1.2 billion. Ta mi gbɔgblɔ be budgetary allocation a, ne ekpɔ míaƒe manifesto ma, mi gbɔgblɔ be nka fi ke mi kɔ ba ɖe kpɔ ge la is from budgetary allocation. Ta budgetary allocation kɔ be ya ke eva nenye be lé ŋku ɖe 2020 budgetary allocation a, matɔ asiwo kple so nakpɔe be o taflatsi mía ke gblɔ mí la míate ŋuti awɔe kɔ ba vava ge míawɔ do ya vava. 1.56 billion enye oil revenue projected ne le budget me. Grant 1.2 billion Ghana cedis. Non-tax revenue ke vava gea is 13.1 billion Ghana cedis. Tax on income and property. Adzɔga yi ke míexena ɖe kɔba yi ke dzuŋkuku yi ke vana na amewo kple kesinɔnu yi ke le amewo sia 26.6 billion ye nye budgetary allocation ne akpa ma dzi hã. Taxes on goods and services 19.1 billion. Refund Ɔte ŋuti axe fe na ame be nawò dɔ. Gake amea mewò dɔ o. Edze be nuka? Dziɖuɖua naƒo kɔba ma le wo si. Ye amewo geɖe hã wole ʋɔnu. Cases aɖewo hã li nye nu yi ke mía katã míe enya nyuie. Eƒe ya ma, allocation ya ke wowɔ ne refund ma is 2.3 billion nye kɔba yi ke atrɔ va ne dukɔ. Míaƒe asitsatsawo le gbeta kple dukɔ mea, yi hã budgetary allocation a is 5.8 billion Ghana cedis. Bubuawo alo others a allocation ne nye 3.5 billion. Ne mi ƒo wo kata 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 eƒu la is 73.16 billion. Ya ma ɖeɖe dze nye budgetary allocation. Te mi gbɔgblɔm be nenye be míaxe fe ne dɔlɔ edɔwɔyawo la edɔyawo edɔwɔlawo yi ke be míaxɔ si ke be woawɔ dɔ Ye bubu nanɔ wo ŋua, míakpɔ kɔba tso budgetary allocation akɔ akɔ ke fe na woa, menye nu yi ke asesẽ o. Elabe ege ya ke woxena le Ghana, nye fetu woxena ya le part of the budgetary allocation. Ne àɖo ŋku dzi, míegblɔ be the big push la, míazã $10 billion. $10 billion ma, budgetary allocation ɖeɖe dze ya ke mexlẽ le afia dzia, Nenye be míe convert 10 billion ma into dollars a, is 6.7. Alo ne míebui ɖe six one $1 is to 6 cedi dzia, taflatse $10 billion ma is 60 billion. Ta nenye be míekpɔ 73.16 billion hama ɖeɖe dza ko nye budgetary allocation a, ke na kpe míaƒe big push ya ke mi míawɔ enye nu yi ke ele bɔbɔe míate ŋuti awɔe. Gake míekpɔe de dzesi hã be ministers yiwo katã dziɖuɖua etsã alo ekɔ be ne nye asrafowo woawɔ dɔ na mía, eɖewo mehiã o, eɖewo mehiã o. Minister of Transport and Aviation yi míenɔ nyia, nyɔnu kpatsekpatse woame eve yi ko nɔ afi ma dzi nɔ dɔ wɔm. Gake egbea ministry ma wogbe gudugudugudu, ame woame adre ye dɔ wɔm le afi ma dzi. Ta ye be míelé ŋku ɖe dzi Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ƒe dukpɔkplɔ te ŋua, míekpɔe be ao, dumeviwo amlakoe ya ke xem wole alo adzɔge ya ke dzɔm wole, ena be gbɔgbɔtsi ye woƒo tsi. Ta nenye be míeɖe minista woame 40 ƒe ega ɖa ye míekɔe kɔ xɔ dumeviwo boŋua, enye nu yi ke aɖe vi. Ta xema ɖeɖe dza hã míakpɔ 63,424,000 Ghana cedis. Xema ye xe efetu ne dumevi geɖe elabe minista ma bodyguard le si, cook le si, gardener le si, ŋkaŋka allowance kple tɔtɔwo katã ele wo si si ke be minista ma ɖeɖe ƒe fetu dze ɖeɖe dza ahe fe ne ame woame 5 alo ame woame 6. Ta míekpe be akpa ma dzi hã mía aɖe minista 40 mía scrap si ke be míekpe be míawo la amewo li si ke be ministry ɖeka ame woame 2 ate ŋu handle ministry ma gake menye ame woame 6 o. Nenema ke hã presidential staffers wo leke Flagstaff House ɖeɖe dzaa ma le afi ma dzi ko presidential staffers wo anɔ afi ma dzi ʋu keke 6000 a. Nka dɔ ka ma mo le? Nyanya ewɔwɔm na ame abe ame aɖewo woda wo geɖe ɖe fetu dzi si ke be wonɔ dɔme yim. Ame 6000 gbegbe nanɔ afi ma dzia? Funye gbɔtsu. Awo, bia ɖokuiwo se. Ame 6000 gbegbe nanɔ afi ma dzia? Ta míelé ŋku ɖe. Ke Jubilee House ekpe ŋutɔ ɖi. Enye nu ke wo ŋku. Presidential staffers. Míelé ŋku ɖe eŋu ʋuu. Míegbɔgblɔ be ŋka afi ma dzi hã mía scrap míaɖe dzi akpɔtɔ geɖe. Si ke ne míeɖe dzi kpɔtɔ, míakpɔ 186,400,000 Ghana cedis. Ta ne míegbɔgblɔ be fi ka wòkɔ ba tsotso ge míaxe ne ameawoa, budgetary allocation kple mía reduce alo míaɖe ministers wo dzi akpɔtɔ, aɖe presidential staffers wo dzi akpɔtɔ kple hã míaƒe amlakoe ya ke míenana be amewo xena, míegbɔgblɔ be míeda ge ɖe edzi o lo. Ao. Ke boŋua míekpɔe be amewo geɖewo lia mo tax alo adzɔga mo xem o. Maɖewo lia faa be yewoaxɔ adzɔga gake wogblɔna be amewo mo yewo gbɔ vam, yewomenya fi ke yewo gakɔ akɔ yi o. Ta we widen the tax net. Míakeke ta ɖe edzi ɖi kple susu be ame geɖe woate ŋuti akpɔ gome ayi ɖe adzɔga ma alo taxa xe ge ne míakɔkɔ axe fe na ame yiwo ke míexɔxɔ ge le edɔ me loo. Yo, akpe, aƒetɔ kafui agbleze, meka dzo esi ɖe edeƒe abe leke ko wòdze be wòayi ene. Ya, aƒetɔ Alex do, meka ɖe edzi be alili asi ŋu ke mía, medi be míawɔ tɔ wòanye ame eve zi ɖeka kple susu be ne wu heya nua, míatu ɖe edzi, ɖo eya nye eyi ke míakɔ wu nu yi ke míaƒe student to be promoted next academic year without assessment, GS Dr. Kwabena Bempa Tando, eya ekɔ nya ya nye Deputy Director General ne Quality and Assessment alo Quality and Access ne GS. Ale be ekɔ nya ma kɔ vɛ tika ŋutɔ be eƒe ke gbɔ mea woma míaƒe sukuviwo ɖeko woa ne tso le class 3 ayi ɖe class 4, ne tso le class 4 la wɔ ayi class 5 si gbe ko woava wɔe. Ale be ele ke ko wolé ŋku ɖe wo ŋu tsã akpɔe ɖa be ewɔ dɔ nyuia dodokpɔ me tso nu wɔ ɖi edze be woakatã kplɔ ɖo ɖe ŋgɔgbe si ema ebe nu ma ɖeke ema yi dzi o. Nye menya ne COVID-19 ƒe kplamatsɛwoe wɔe be wowɔ tɔtrɔ nenema, gakea míaƒe agbalẽsrɔ̃nyawo hã míalé ŋku ɖe wo, gake medie míkpɔe ɖa be NDC ƒe nya yiwo ke he ɖe dutoƒo le kuɖagbe le press conference ma ele kɔkɔ le gbɔwoe eye ɖe mɔnukpɔkpɔa nɔ ame geɖewo bia be. Eyi me ke former president Mahama nɔ ezi dzia, enu yawo katã edo ŋugbe ɖe wo be ya axe fe ne parliamentarians wo, ɖe nu ya míaƒe assembly member wo katã hã meva dzi o ale be yi me ke edukplɔlawo ƒe kpeɖeŋutɔ Dr. Mahmoud Bawumia eyi ɖe Kumasia. Enɔ nu ƒom nɔ gbɔgblɔm tsɔ ma le TV station Wuntumi TV station gbɔgblɔ be dukplɔla Mahama ƒe afɔ yiwo katã wòɖea menye ɣeyiɣi ke be woagana mɔnukpɔkpɔ be neva wɔ ɖɔɖɔɖo yawo katã. Ele kɔkɔ le mia gbɔ yi. Ok, Fogbɔtsu akpe. Le míaƒe big push alo míaƒe 1 million job yi ke create ge President Mahama kple NDC government yi ke ava ge December 7th ne woda kɔ vɔ ye January 7th woɖo zi dzia. President Mahama gbɔgblɔm be yewo ŋu geɖe va yi gake míaƒe unemployment, youth unemployment yi ke be sɔhɛwo mekpɔ dɔwɔwɔ ma eva trɔ zu abe national security issue ene yi ke be abe ami yi ke be aʋa alo mi le ticking time bomb dzi ye kpɔtɔ vivi ko ne wònya explode kɔ game ɖe sia ɖe ava ɖe fu. Enye awɔ baku nanewo nakpɔ be dzi yim na sɔhɛ aɖewo xɔ abe ƒe 25 years alo 30 years wo katã engage in some of those art a efia be edɔ manɔ anyi sukuviwo do go suku mekpɔ naneke wɔwɔ o. Ena be nu yiwo ƒomevia edzi yim ɖo. Ta President Mahama ƒe agenda kɔ gbɔ ne koe nye be job, job, job for the youth. Nu ya mi Sami ƒe Dzemvi ƒe statement alo press conference wɔwɔ koe nye be míatɔ ɖo biabia be leke miwɔ gafia create dɔ ma. Mekpɔ be nye brother Kafui eɖewo eto mi eɖe kɔ mi to more of the things yi ke míwɔ ge hafi ke ga ɖe natso míawɔe ewɔ etsɔ eɖe wo tome ne mí. Nu gbãtɔe nye be first and foremost nye be míawɔ koe nye be mía create enabling environment ma alo míana Ghana nanye teƒe yi ke ne ame ɖe sia ɖe ate ŋu awɔ business akpɔ ga. That's the enabling environment yi ke be woana kpe gba ne coins vi le asi nu be yeawɔ dɔ awɔ business ate ŋu awɔe. Ne ame aɖe tso ablo yevu ɖo tsi be ya invest ɖe Ghana we can ame ate ŋu awɔ ga a invest awɔ eƒe business akpɔ eƒe ga ye wòakpɔ. Ema yevu gblɔna be to create the enabling environment for businesses to what strive. Le World Bank ƒe report ma, the ease of doing business yi ke Ghana le Mahama ƒe time le higher fifia egbɔ edzi ɖeɖem kpɔtɔ le Akufo-Addo ƒe time megale abe ale ko le tsã yi ke be eye be ame ɖe sia ɖe be yeava wɔ business le Ghana alo eva wɔ dɔ le Ghana alo ŋutɔ be yeawɔ business aɖe ko akpɔ ga megale nenema o. World Bank ƒe report ye nyia and nu yiwo katã edzi yim because of míaƒe adzɔwo mi no exe alo tax yi ke dumeviwo no exe ma ewo katã hã le eme. Menye World Bank ɖeka koe gblɔm o. Association of Ghana Industries AGI wo hã wo complain other bodies wo complain be tax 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 eye wo wum it's becoming a killer eye wo wum ta ale wo wɔ business amewo business meti yim o because na va te ŋu va dre nu ya 20 cedis ko axe tax 8 cedis le ma hafi wòneni kpɔ na la aɖe xe ʋudzɔ kple tɔwo le ma hafi agaxe nu ma wòneni kpɔ na la le me ta tax kple nuwo ta eye wo wum ta President Mahama ƒe agenda koe nye be ne eva to create that enabling environment for the business to strive one ele be yewoa a reduce the tax significantly will reduce míaƒe adzɔwo mi no exe ma a cut the tax alo a reduce the tax alo aɖe tax a dzi kpɔtɔ ese gɔme ɖa ne dumeviwo kple eƒe business ate ŋu ayi dzi. Eye woga eye mi ga yi dzi agblɔm be ne mi va nu yawo nye be corporate tax yi ke business viviviwo no exem 25% ta total ya scrap total scrapping ebe ya ɖe wo katã ɖa 25% yi ke ne wɔdzɔ wɔdzɔ yi ke ne exe alo tax ne exe ne wò dɔ 25% corporate tax ya business viviviwo abe ame yi ke eɖo provision shop kple nanewo ko nanewo dzra ko anɔ exe ma ya ɖe wo katã ɖa ne wò ɖe ma ɖe ame aɖe hã dɔ wɔ ge ame aɖe hã yi ga ɖo business ma ke nakpɔ be nka edɔ creating wofia be business amewo fia ko nye be wowɔ create a job ko alo nakpɔ dumeviwo kpɔ dɔwɔwɔ mefia be kokoko be government naɖo dɔwɔƒewo lo dumeviwo ŋutɔ ne. Xexea me alo tax regime alo the environment is there ke be dumevi ate ŋu atso gba ko be yekpɔ kɔba vi aɖe ye hã ɖo dɔwɔƒe. Ne ɖo dɔwɔƒe ma ye tax ya megaxe mɔ o. Tax ma ate ŋu kɔ wò nane aɖe ŋu aɖo dɔwɔƒe ma ame eve a employ ame bubu aɖe ye hã nano ɖeka manage ye ŋutɔ nano ɖeka manage. Ke business alo edɔ ya ke mi be mele dumevi nɔ kpɔ wɔm ame ɖe sia ɖe dɔ kpɔ wɔm. Aga yi dzia, mi be mi ŋu ka wɔ ge reduction of corporate income tax for medium scale businesses from 25% to 15%. Mía reduce the tax a medium business wo ke amewo ke woƒe dɔwɔƒe agalolo wo via wu amewo ɖona kplɔ dzi ŋu wo ke maybe dɔwɔƒe via lo si wo wo employ ame aɖewo yewoa reduce woƒe tax ya xege mía la from 25% to 15%. Abe 10% off ye mi. 10% off. Nu yiwo katã mi wɔm kple su be ne ame yiwo woxe tax ya, ekpɔ be ne tax ma xe ma, tax ma xe ne la, ate ŋu employ ame woame eve, ame woame etɔ̃. Gake because tax ma xe ne la, ame woame eve ma le eme ate ŋu aga a employ ɖe wò dɔwɔƒea, mete employ go. Ese gɔme ɖa. Ta ne mi dze agba wo ŋka, ne president Mahama mi dze agba reduce tax ma, ne amewo ƒe business ya wɔm wole, woate ŋu ako ega ma ke xege wole anye tax, woate ŋu aga ami asi ame woame eve, ame woame etɔ̃ ade dɔ me. Kpekpe va me ka mi dɔ enu bubu na ame, edɔ bubu na ame bubu aɖewo hã mi kɔ le aƒeme wote kpɔ dɔ, wote kpɔ dɔ. So that is the aim. Wote ŋu kpɔ edɔ awɔ. Enye ma ga dzi. Mi ga yi wobe 2 years corporate income tax exemption for low income and medium income business that employ up to 20 people. Ne employ na dɔwɔƒe aɖewo ko le anyi wololo, wo employ na up to 20 bi a set up dɔwɔƒe fi le ko ate ŋu abe miaƒe Avenɔ TV ya fia ko mi dɔwɔƒe ya set up mi ate ŋu employ about 20 people la 2 years tax holiday mi tax ge 2 years katã yi ke va yi mi tax ge o. Plus be ema ate ŋu na miate ŋu kplɔ ame bubuwo. Ne mi na mi nema wo, ne nye tax ate ŋu na nakplɔ instead of ame 20 ya ke le be na employ alo axɔ ɖe dɔ me. Because of tax ma wònye be tax la nye xege ta meti ŋku ɖo me tax ayi ta ebe a employ ame 10 ko. Ne mi na wo tax holidays ya 2 years ma katã edze agba be ŋka ate ŋu employ ame 20. Mefi ame wɔme 10 yi ke le be wonɔ ƒe me because of tax ya xege la ta no na wo ame no na wo mɔnu bu me tax ma gbɔ twi ate ŋu axɔ ame 10 bubu ada ɖe edzi. Eye wo katã mi se gbɔ tsu eye wo katã koe nye be ne to create that enable environment for ame ɖe sia ɖe na te ŋu akpɔ ɖe hɔn ne at least ne fɔ ŋdi ate ŋu yi teƒe aɖe akpɔ ɖe awɔ nane wɔsi nage ɖe tsi dzodzo alo ade age asi ɖe tsi dzodzo me. Wo katã wo mi le. Akuba Akufo-Addo va e increase the na VAT VAT ke wo ŋutɔwo wo demonstration ye ŋutɔ wo lead the demonstration kumi pre ku demonstration kple tɔ katã wowɔ kpɔ va yi mo ga VAT kple tɔ mo kple National Health Insurance levy wo katã wo increase it. They increase all those things. Mi wɔ gblɔ be mi va emɔ hã nye efe mi exe ɖe business wo dzi wo dzi. Akpɔ ma ɖa ta ne va ƒle nu ɖe fi la alo asitsa ma exe na gamɔ katã president ma be ne va you reverse that thing. Akpɔ be ɖe ame yiwo ɖona spare parts, ame yiwo ɖona ʋu yiwo mi ne ƒle trɔtrɔ mi ne azã kple ʋu yiwo amewo kɔ nɔ private car wɔm kple etɔ katã ame yiwo katã ne ame yiwo ʋuɔ dzra ma wohã dɔ edɔ ma mi kɔ nu ne wo because wo ŋutɔ ƒe ga wokɔ business wɔm dɔ wɔm. Ame yiwo trɔtrɔ wɔm wo hã wo ka wɔm wo hã wo geɖe kpɔm tso me. Gake government a pass a law ɖe be they will they are yewo ŋka yewo woko importation nya ɖe ban wobe yewo place a ban importation of savage cars yi ke nye be ʋu yewo mi ko nɔ trɔtrɔ kple tɔ ma yewo ban be mi ga dumevi mɔtu mɔ amewo ke le kokompe kple aboso ka kple sɔ magazine kple tɔ mɔ mɔtu mɔ kpɔ mɔ ŋu atu woƒe business wo ke o kple amewo ɖona spare part kple tɔ mɔ yewo ban mɔ katã eʋu ƒe spare part kple tɔ president wa be ne va that law will not exist. Now, because no ban no ban nu government ƒe decision ya wɔwɔ be ban nu yɔ nakpɔ be ame yiwo katã woƒe business wɔm wole wogbɔ le aƒeme na wo ge dɔ wu ge ame yiwo ke woƒe family wo katã le wo dzi woƒe dɔ ma wɔm wole ye kɔ woƒe family wo feed ma wo katã edɔ gbɔ na wo ge ame aɖewo me ma me tsi ge aku ta president ma be ne eva ɖe business ya wɔm wole business a continue. Ya scrap law ma gblɔm wole ya ɖo si law ma dzi aɖe law ma ɖa kple woƒe business wɔm le kple wo ko woƒe viwo dzi kpɔm wo viwo ko school yim wo woƒe srɔ̃wo nu ɖum woƒe family wo dzi kpɔm a woate ŋu awɔ woƒe dɔ ayi dzi. Ema no va enye nuwɔwɔ la ta ema katã hã edɔ yawo katã gblɔm mi lea dɔ business alo ame ɖe sia ɖe nakpɔ dɔwɔwɔ eyawo katã le eme. Ta dɔ ya ke Mahama be create ga, nu yiwo katã le mi ta me me time meko meko nye time me ɖem nu ɖeka ɖeka kple su ne ame ɖe se míaƒe nukpɔ nukpɔla ɖe se na se gɔme. Ne míayi dzia, ekpɔ be mi dena agble. Wobe the backbone of our economy is agriculture. Gake nabia be ɖe ame nenie agble dem. President Mahama be míaƒe analysis mi wɔ mi ɖo to amewo. Amewo ƒe agblededea eɖi edzi yi ɖi kpɔtɔ gbe nye be maybe machine wokɔ spray na wokɔ agblede mi wokɔ tena enɔ atike dam machine mawo ne wova wo wowɔna tax ɖe edzi. Ta yi ke be ame ɖevi kɔ a encourage ɖevia ne kpɔ gavi aɖe be ada agble. Enyo be ke ava be yi ɖe leke wogblɔ nɛ ye yi ɖe yeava wɔ yevudɔ ate ŋu ada agble a employ ame bubuwo akplɔ ame bubuwo yi ke wo awɔ nɔ agble dzi na wo. Nuwo katã fu ɖe na amewo, machine tractor kple nuwo katã efu ɖe na amewo. Míaƒe rice kple etɔwo katã mi mi import ma amewo te ŋu wɔe gake machine wokɔ wokɔ process na rice atrɔ zu perfume rice amewo ɖuɖu ma nuwo katã ga le wo dzi. Ne ne kple kɔkɔ vɛ vɔ hã tax gbogbo ya xexe na ɖe dzia esugbɔ wu yi ke ne ega yi ke ne wokɔ ƒle nua. President hã be ne eva all agri product or machine si ke be naƒle le yevuwo de aƒe yakɔ da agble a employ ame aɖe ɖe woxɔ agble dzi nuwo katã they will be duty free. Me tax aɖeke xege ɖe nuwo dometɔ ɖeke dzi o. Ta ne tractor ƒle ge nala, ne agble de ge nala, ne bia da agble, ne bia ƒle tractor ɖe wɔ agble dzia, tractor ne ƒle tractor va ƒle ma alo machine ƒle akɔ de atikea, ne eƒle ma mu me tax aɖeke xege ɖe dzi o. Eyɔ katã kple susu bena ame ɖe sia ɖe nakɔ akpɔ dɔ ɖe awɔ. Wònye dɔ dɔ ɖui aɖe ama eyɔ katã eyɔ president Mahama be ne mi NDC kple president Mahama ne va yɔ ge. Nye brother gblɔ tso big push ŋu. The big pusher eko nye 10 billion big pusher. Nyi ko gblɔ mi le nye be míaƒe masons wo, míaƒe carpenters wo, míaƒe welders wo, míaƒe fitter-wo. Because na amewo mi construction wɔm ma, welders wo le anyi wowɔna wowɔna welding. Míaƒe carpenters wo le anyi wowɔna carpentry. Architects wo le anyi amewo no nu agba anyigba anyigba drɔ kple surveyors wo le anyi. Gake most at times mi ŋma wɔma nu ye dzɔna nye be míkɔ na amewo tso yevuwo de wo va na dɔ mɔ. President ma be fifia fia míaƒe 10 big billion big push yawo ke míala eke artisans wo alo míaƒe carpenters wo, welders wo, fitters wo because ne ʋua gblẽ tipper truck kɔ ta za go la ne wogblẽa amegbetɔ wɔnɛ ta ma ɖe yevuwo va wɔ nu nuwo katã wɔ. Ama no ɖo dzia ebe nu ɖe sia ɖe yi ke le wɔm that big pusher Ghana viwo wɔ ge edɔ ye nye ma. Wo contractors wo wo hire ge, carpenters wo dɔ wɔ ge, nurses wo amewo no dze dɔ wo kɔdzi ge. Amewo katã yi ke wo hire ko Ghana tɔwo ŋu edɔ ma katã wɔ ge kple su be edɔ nanɔ anyi dɔwɔviwo ne woawɔ. Ta ne wogba yewo emɔ ɖe dom le akatsivia ko nakpɔ ko ye be akatsiviwo le afi ma woawoe dɔ ma kpɔ ge awɔ. Meganye be woagava kɔ ame bubu tsi teƒe aɖeke o. Edɔ ma tsi akatsi. Akatsiviwo le be wowɔ dɔ ma. Carpenters le dɔ afi ma ebe wokpɔ dɔ ma wɔ. Masonwo le afi ma woƒe dɔ ma wowo tɔ wònye. Eye wo katã eye ke wɔm ka to create a local economy. Ega yi dzi agblɔ nye be ɖe hafi míagawɔ nuɔ president ma ye create Exim bank aɖe. Bank ma ne create kple susu be míate ŋu ne loan kple alo soft loans o alo credit o ne business wo kple woate ŋu awɔ dɔ ne woate ŋu a boost woƒe business wo a expand woƒe business ne wo expand woƒe business woate ŋu a employ ame bubuwo. Ne eva Exim bank a ye create 2016 a through that Exim bank a they will be giving money soft loans o alo gavi alo ga ane loan viwo ke mate ŋu axe naneke gbogbo aɖeke ɖe edzi o alo free loans mo yeakɔ na dumeviwo kple su woate ŋu awɔ dɔ woƒe business na abus ma ne wo dzia at the end of the day a the end result will be creation of what jobs ta mi gblɔ police woƒe nye brother ƒom tso police woƒe gap analysis mi wɔ ŋu police mi ame gbogbo dzi le afi ma Ghana Education Service mi teacher wo dzi gbogbo za mi kpɔ wo be gap aɖewo le anyi teƒe aɖewo le anyi le be woƒo employ ne te ɖe teƒe aɖewo fi la teachers wo teachers wo le anyi teachers wo ame ɖeka ame eve aɖewo ko le anyi vɔ la míaƒo employ more teachers wo ta president Mahama ƒe nye be ne eva police a ele be yewoa employ ame bubuwo za yewo yewoa gap analysis le ta fia ne mi ne Mahama nya ɖu dzi tso ne tso ne tia December ko wɔn mi ke bia yi police the next a few months, 3 months, 4 months from January a no ready no klalo wogbalẽ no no ready ne president Mahama nya ɖu dzi kɔ gap analysis mi yeho mi nya mi fi ke gap wo le ke mi employ amewo le anyi ta public sector is going to employ afi ye gawo yi tso ga. Nye brɔda ƒo nu tso gawo ŋu. Ne míate ŋu employ minister ʋu kɔ le 25 yi ke be ministry ɖeka ame me eve koe wɔ dɔ gake fifia ministry ɖeka ma fia ame me andre. National security alone amewo sugbɔ, agric amewo sugbɔ, education amewo sugbɔ. Vɔ Mahama ƒe time ame me eve eve ame me tɔ ye ko wɔ dɔ mɔ. Ne yi ɖe NCA fifi le afia directors wo sugbɔ gbogbo za. Le NDC time ame me tɔ ame me ne ko wɔ dɔ ɖo. Gake fifia gba wo me dɔ ma ne edɔ ma ɖeka ne ame me ne ame me nyi wo wɔwɔm. Emɔ katã is a waste. Ne wotu nu ɖe asi eme eme ewo ma eme dɔ ma na amewo vivivi wɔwɔm. Ya me hã kpoyi, me hã kpoyi, exɔ me, me ple bubuwo. I forget the directorship mɔ, I create a job ne ɖevi suewo ke ke le anyi, yi ke nye mu kɔ nu ɖe ame director mɔ te. Wɔn nɔ kpu ƒu asi na ge ɖe eh, mia me, ele ko gblɔ nɛ, ewɔ asi na ge ɖe dzetsia me. At the end of the day, enyo wi ke yewo a create director yi ke woxɔ woƒe allowance, security allowance, dressing allowance kple wotɔwo yi ke be a drain a public purse, you are create a job ne ame yiwo katã woge ɖe eme. President Mahama ƒe etaɖodzi ye wògbɔna koe nye be ya ye tɔ koe nye edɔ, edɔ. Sɔhɛwo ƒe dɔ nye ta ye gbɔna ɖo. Etu, etu sukuxɔwo, sukuxɔ ma Mahama tuɔ, ne teacherwo me nɔ ge, accountant wo suku mo katã accountant wo le anyi, cleaners wo anyi nɔ ge. That's why infrastructure eƒe deficit ta ne mi nya, ne mi dze mi engage in infrastructure, big push kple etɔwo katã mi wɔe, ya edɔ nya ge. Ne ame aɖe tu hospital fifi le afia, hospital la tum ɖo ɖe akatsia, wo ɖo nurses wo ye yewo employ ge, accountant wɔ afima va ge, physicians wɔ afima va ge, wo cleaners wɔ afima va ge, nu ɖe sia carpenters wo ke le afima wo dɔ wɔm, wo katã wɔ ge. Eya ta edɔ ŋu nye ma ama ɖo ɖo tame be yeava ga yewɔ ga. Enuwo nye nye enua ɖewo nye yɔ. Ne míagayi dzia, mino enu ya enu ya hã gblɔm TVET. TVET ga edɔ na ge fia me ga gblɔ ge be ne edo go suku vɔ yeava dzi dɔ awo fia wò dɔ. TVET wo fia ge wo ne edo go suku ebi anye ebi anye medicine. Edo go suku bi anye bi enye bigla mi nɔ yɔ me. Ebi anye bigla, ya nye carpenter, ya nye welder, anye fitter. Mahama ƒe taɖodzi nye be ne edo go ne edo go SS fifi la kɔ ayi ɖe TVET free. Ayi ɖe suku free ava srɔ̃ nu mɔ. Ne hafi ne le sukua hã, woyi ganɔ ga vi aɖe nam le akɔ nɔ ɖokuiwo dzi kpɔm me. Ne wovɔ, ne nye machine dzi ge nala kɔ nɔ fita dɔwo mea, government ta machine na go. Nye tailor dɔ, government machine, machine na go. Aɖo dɔwɔƒe no, na wò dɔ. Fia megahiã be nàgado go suku vɔ aganɔ dɔ dim o. Ne eyi ɖe Germany-a, nu yiwo Germany tɔwo wowɔ woƒe ne kpɔ woƒe economy le boost, ame aɖeke me complain be le dɔnya, edɔnya meɖena fu na wo o. Nu yiwo ƒomevi wowɔna ya, Mahama ƒe taɖodzinu koe nye be wɔmee yi ke fia ko. Megblɔ last time menɔ míaƒe tele, menɔ míaƒe platform megblɔ be menye ame ɖe sia ɖe koe le be wòanye ame yi ke be dona eŋugbe anɔ nu ƒom blibliblibli ao. Ne yi ɖe agbagbagba fia ne be COVID 19 ya do go fia, ne be yeayi ɖe US alo UK, anywhere be yeayi ɖe ne le xexea me fifi fia, ame yiwo ke dim wole gbã koe nye be ame yiwo ke asiŋudɔ vi aɖe le wo si. They have that skills. Yi ke wonye artisan yi ke wonye carpenter, bigger kple etɔmɔwɔ wo dim wole. Ta ne amewo be yewoa travel fifi le afia, wo technical people ma wo xɔ ge le agbã. Enye va kple ate ŋu anɔ nya ɖe yevu domi nye ame marketing kple etɔ ma. Ta flatse wohã wonye gake womenye ame yi ame amewo dim wole gbã o. Ta egbea no ate ŋu a focus na technical vocation because nu yawo mi le technical tɔwo woe. Mark ya zã mi le, phone ya zã mi le, ame yiwo ke wonye technical expert alo ame ke technical student wo wɔ yɔ katã. Mahama ƒe tuɖu dzi be ne yewo na wò nuya, wo ŋutɔ ate ŋu awɔ nuya. Kple susu be nu yiwo mi no mi no import mu alo nu yiwo mi va nɔ ƒeƒlem le tso yevu blo tsi kɔ nɔ va mea, enu mɔ geɖe míate ŋu míate ŋu awɔe. Ne wowɔe hã akpɔ dɔ. Ame aɖe hã míaƒe gama etsi míaƒe economy because tax xe ge ke míaƒe ŋka ŋgɔgbe yia dzi mi mi la edzi va ge. Ta wɔmee ke be anye bigla. Menye be bigla yi ke ke taflatse eyi ke dome de ge sukua va yi o. Wɔmee ke be anye bigla alo anye mason professional one yi ke woate ŋu akpɔ dɔ le yevublotsi vovovo aɖe alo woate ŋu akpɔ contract aɖe va yevuwo ate ŋu employ wo ayi alo abe anye designer. Fifia ne ekpɔea, awu yawo domi le egbea, amewo do go university professors wo kura hã wo have a tailoring shop wo ŋutɔwo dɔ wɔm. Wona amewo wo employ amewo, wo fe xem na amewo. Mahama be that is his objective. Eyi ke gbɔna fia TVET yana ayi ɖe school free from SS ayi ɖe university ayi technical university free ne gbɔ yana wò machine ŋutɔ nàte ŋu wɔ dɔ. Ayi ma yi ɖe wò second topic na wògblɔ ma gblɔ tso be yewo ne sukuviwo. Leke wobe moga exam ŋlɔ go. Woma ka academic assessment yi ke wonana wa. Wa mɔtu ŋɔ we. Woma ka na wɔ le eƒe yi gbɔna me o. Míaƒe. Ɖeko wa promote wɔ ko ne etso le JHS 1 ayi ɖe JHS 2 a. Continuous assessment yi ke wowɔna. Meganɔ anyi o. Maganɔ anyi o ɖeko wa a promote sukuviwo ko be no yi ko. Is it a policy or just because of the COVID-19? No policy. Ewe ya nye 2020 2021 academic year. Just for that academic year. Yeah. Enya ma be no wɔ tso ƒe makpɔ be susu yi tae GS tɔ nya gblɔ ma woŋutɔ kpɔ be míaƒe educational system a was highly exposed eyi ke COVID-19 a ɖogona kudɔ ya va ge ɖe mía domea expose míaƒe educational system or even the economy in general, every sector of our lives, it has exposed us totally. Ta nu yi ke makpɔ be Afrika ɖaŋu ya yotso ko nye be ɖeviwo moti no school o. Ɖeviwo va nɔ ƒume ʋu keke almost 6 months. Ta ne be 6 months ɖeviwo va nɔ ƒume ʋu keke ne be va ŋlɔ dodokpɔ ame geɖea taflatse woxɔ woƒe xɔmewo tsi ge wogati ŋgɔgbe yi go. Ta mekpɔ be susu ya ta wodzi be woawɔe promote ame ɖe sia ɖe be wokpɔ gbɔ mo mekpɔ na ame ɖe sia ɖe be woayi ɖe school ayi ɖe eƒe next class next class ɖo. Gake mekpɔ be nu ya hã Ghana ɖe mi focus na on exams. Mi nɔna exam dzi, míaƒe susu nɔna exam dzi. Ewɔe be ɖevi ɖe sia ɖe ne yi school fi le afia, wonɔna anyi ŋu keke at the end of the day nu yi ko wodzina koe nye be yewoawu tui empoɔ. Eyawoe ne wògblɔ yewo ko woaɖu ŋɔ ko ava atui. Yewo yɔ a pass exam. Pass and forget. Pass and forget. Aye ko mi va no wɔ because we are so focused on what? Exams. Elsewhere le yevuwo dea, wonana ge be nànye ŋɔ practical abe aleke mi technical education mia go wonana ge nànye nu yi ke nye nu yi ke srɔ̃m nèle nu yi ta nèŋɔ srɔ̃m loo alo nu yi be nàkɔkɔ wɔe ta enya ge ta ne do goa mehiã be koko be nànye yevugbetuma dodo hafi nànya awɔ dɔ ma skills le asi ŋu no. Ta mo focus na more on the exam o, they focus on the practical yi ke nu yi ke nàte ŋu awɔ nɔ asi ŋu no, the skills that you get at the end of the day ye wo focus na na gake Ghana our educational system wɔ in Africa mi buna be dodokpɔ ta mi ame geɖewo katã mi sukua mía kple mi woe kpɔ mi sukua ta wa ɖo dodokpɔ ko mi va ŋlɔ woŋlɔ ko ke ne va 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 xli alu atui ɖe tame kaka tame be exam ɖo dzi ne va ŋlɔ vɔ ko wo be E pass ko evɔ. Ta mekpɔ be it's a good policy gake menye be ŋu nya nyinɔ ge tegbee o. Eŋu ko nye be because of COVID-19. Gake me mele be mía míawɔe with caution. Abu ɖe tame be mía ame ɖe sia ɖe wole mía push ɖe class emi wɔ ga enu yi ke fia ge mi nana class ma nu yi ke ɖeviwo wobu le woƒe class yi ke wole tsã kpe class mi kplɔ wo kɔkɔ yina ele mía dze agba be nu yi le be wonya le cla wonya le class xoxotɔe wole fia. Wogblɔe. Ele be woadze agba be woafia wo ɖeviwo woanye nu ma gbɔ fia va yi ɖe dzi because wobe eka xɔm wogbea yeyeawo ɖo. Ta ne ka woxɔ me mele anyi o leke mi wɔ ke fia gbe yeyea because woxɔ kpɔ ge mía le afia gbe yeyea. Ta ega nye kpɔɖeŋu no. Ta ele be woadze agba awu nu ɖe sia ɖe kple be wofia ɖeviwo enua yi le be woafia le class yi ke wonɔ wodze agba be ɖevi ɖe sia ɖe wofia ame ɖe sia ɖe wokpɔ gome le eme hafi woatu ŋɔ be yewo promote mi ɖe another class. Yeah. Yo, akpe be wò hã kɔ susuwo Aƒetɔ Alex do ekɔ susuwo kɔ kpe ɖe mía tɔ ŋu le míaƒe agbalẽsrɔ̃nyawo ƒe akpa dzi. Aƒetɔ Kafui, education, meke ɖe edzi be enye nya abe Amerika anye nyi ƒe didi vevie be míaƒe educational policy-a wòanye policy ɖeka. Megblɔe, policy woame eve ya medi be anye nyi ƒe didi be nenɔ Ghana si. Míaƒe national, míaƒe security policy-a nenye wòanye policy ɖeka woadoe NDC time ele security policies wokɔ li le NPP time ele kɔkɔ li ke education enye na ɖe agbalẽsrɔ̃nya ya ko agbalẽsrɔ̃nya ye meye ne mi kɔ party nya ne ʋẽ le miaƒe agbalẽsrɔ̃nyawo me kura o gakea edze abe le Ghana miaƒe educational policy a Etso ŋkeke me ɖe ŋkeke me ne party ke va zi dzia, aba wɔ boblododo be ne va le yi di be agbalẽsrɔ̃nyawo no yi. Ne party bubu tsɛ ka va zi dzia, ebe yi hã yi kpɔ be ele wòdze be agbalẽsrɔ̃nyawo kɔ yi. Ale be eva wɔe be mía viwo fifia, mía ame ɖewo he mí do le secondary school alo titiname suku kakakaka va ɖo fifia, míkpɔ vovototo. Eyata evinye ne meyi fifi la, ne wole ne wokɔ edɔ ne evinye be kɔ va aƒeme be homework, enye me ta maka ɖo ne egɔme nye be enu yi ke fia wole fifia mía Gold Coast tɔwoa womegale gɔme se o. Ne me ɖo babia ɖe vinya tsi na be ba daddy ba the teacher says this. Ke be fia be nyi tɔgbe ke gblɔ me le la edze abe eva zu etsi gã dzi ya. Ewɔe be agbalẽ srɔ̃nya fifia etsaka ɖe ame sia ame. Womega nya emɔ yi ke dzi mi srɔ̃ agbalẽ toe tsã mega le vava si gbɔ. E eleke kɔ kpɔ tso wobe ƒe ke gbɔ ma woa promote ɖeviwo e continuous assessment form ma ke na anyi tsã. E mía ame ɖewo mía tɔ teacher nyo ta mía mi mi kpena ɖe mía tɔwo efie mi leke wokɔ fill na continuous assessment form mawoe. Enye dɔ blibo ke teacher wɔna akpɔ ɖevi eƒe aho adodo hehe eƒe dɔwɔwɔwo le sukua me hafi woa promote akɔ yi ɖe next class. Gake ke wobe ɖeko woalɔ ƒete kɔ yi e womaka aka nu me kple wo akpɔ be leke woƒe dɔwɔna kɔ yi o. Ke ŋgɔgbe ɖe leke woate ŋu akɔ a defend course yi le ŋgɔgbe nenye be meta lé ŋku ɖe wo le eƒe kema hafi woakɔe ɖe eƒe kema me o ɖe, eleke woate ŋu akɔ wɔ dɔ nyui le ŋgɔgbe sia me? Ele wole gbɔwɔ yi. Yo, e, fofonye gbɔtsu, akpe ne biabia. Enya ya ɖe, nye nya yi ke edo mo ɖa le dukɔ geɖe me. Nenye be eyi ɖe India gbã hafia, enya yi ke wo dzakadzakam. Dzila ɖewo gbɔgblɔm be nututu ɖeviwo katã ɖo ɖe ŋgɔ. Nenema ke le US, Britain kple dukɔ geɖegeɖe, Afrika ŋutɔŋutɔ hã, enya yi ke eli. Ye COVID-19 na edo mo ɖa, mía katã míenya be woɖo asi nu geɖe dzi. Ye sukudede hã woɖo asi edzi. Nu yi ga edo vloe nye be dziɖuɖua ekpɔe de dzesi be ɖeviwo la, ɖomahi ɖoɖo ya ko be ne wozɔ ɖe edzi ne COVID-19 protocols awa, ɖeviwo mate ŋu tsi ayi ɖe zɔzɔ ge ɖe ɖoɖo mawo dzi o. Mía ame tsitsiwo kura mele zɔzɔ ɖe edzi o. Susu ma ta ena be ɖeviwo ƒe sɔleme dede kple abɔdzokpo suku mawo katakatakata enye nu yi ke woɖo asi le wo dzi. Gake nya ɖeka si ke be mía katã míakɔ susu mía asɔe kpɔ alo míaɖo ŋui nye be BEC tɔwo ŋlɔ BEC ya ɖo. Yeah. Ye woŋlɔ BEC ya wodo go sukua ɖe. Ke fifia classroom ma va le ƒuƒlu. Me le form 2 edze be yi ɖe form 3. Me le form 1 edze be yi ɖe form 2. Me le class 6 alo stage 5 la edze be yi ɖe form 1. Ta nakpɔ be dometsotso kpui aɖe eva ege ɖe afi ma dzi. Gake togbɔ be ame sia ame esae nye be nono aƒeme elabe dziɖuɖu mekpɔ eɖe mɔ eʋu mɔ be no yi ɖe sukuwo hã. Dziralewo ye alɔme le wo sia woxɔ nufiala na wo viwo. Ye wodze agbagba syllabus-a wokɔ ɖeviwo to syllabus-a mee. Ye dzila ɖewo hã nu ya ke to fia wobe kɔmputa kuna ne wo fia be ɖevi alo ɖevi nanɔ nu srɔ̃m. Ame ɖewo tse be Kwame Peter. Kwame Peter. Dzila ɖewo hã dze agbagba edzi kɔmputa ma alo Kwame Peter ma ne wo viwo. Wodze agbagba ƒle data ede edzi si ke be ɖeviwo wote ŋuti nɔ online studies ya ke nɔ dzi yim ma wote ŋuti nɔ enu fiam ɖeviawo ye ɖeviwo hã wole woƒe nufialawo yome nu yiwo katã katã wofiafia ma wo hã wosrɔ̃. Gake numekuku fia be le Ghana la 20% ne sukuviwo katã wo ko kpɔ gome gake wo sukuvi akpa gãtɔwo la wole aƒe me. Taflatse ame aɖewoe yo nu ya dzɔ kɔ mogakɔ gbalẽ ke me hã kpɔ. Ye me yiwo ke nɔ kpɔm le TV dzi hã, ya menye aƒe sia aƒe mee TV le. Ne nàgblɔ ne ɖevia be egbea class 3 tɔ gbɔ ɖe ŋu fia ge ta si TV-a wogbɔ ɖe ŋu fia ge o. Ta nu ma katakatakata enye kuxi blibo. Ta dzilalawo viwo la, wo gome kpɔm eŋɔ srɔ̃m. Gake ame aɖewo hã wote ŋu tsi egome kpɔm o. That's the inequality in the system. Gake nu ye dzɔe nye be biabia yi ke mía katã míabia mía nɔnɔewoe nye be, ɖe míedzi be ɖeviawo noxɔ hehe akuaku, akuakua loo alo ɖe míedzi be mía katã mítutu asiwo ko nono yiyim? Gake nue nye be menye woƒe kuxi wònye be wova le aƒeme. Mote ŋtsi eŋɔ srɔ̃ me. Yi hã kokokoko ɖoƒe ma ke li. Yi fɔm tritɔwo be ŋlo dodo kpɔ. Edze be ŋka. Ame ɖewo ne va xɔ ɖe wo teƒe. Ame ɖewo na xɔ ɖe wo teƒe. Ta nu yi ke míawɔ be du ene ɖe. Kofe 19 ya eva trɔ nu geɖe le xexea me. Leke du bubu me tɔwo wɔm si ke be nufiame wo viwo. Ye wo viwo ke le teƒe yi ke alo ame yiwo ke alɔ gblẽ alo alɔ mele wo si oa, leke wowɔ hafi wo viwo te tse nu srɔ̃m. Taflatse, yevuwo gblɔ be when you can beat them, join them. Simple. Nenye be woawɔ mate ŋuti akɔ ɖoɖo alo technology yeye aɖeke akɔkɔ yi ɖe godo gee ne amewo nayi ɖe kpɔkpɔga srɔ̃a, tɔ koe nye be fike leke amewo wɔ le bubu edu bubu me wɔmee nakɔ wo tɔ. Nu ya ɖe dziɖuɖu nɔ kekɔ de tome be textbook ya ke wonɔna na ame ɖeviwo ɖe. Nenye be textbook aɖewo su ɖeviwo si ye ɖeviwo textbook le wo sia, dzila ɖewo li la, wonye ale be gbɔ ɖe. Wote ŋu anɔ wo viwo fiam vivivivi ɖe. Elabe me dzila ɖe sia ɖe kɔba le wo si ɖe, woayi ɖe titsa kɔ ge be ne wòava fia nu yewo viwo. Meyi ɖe tokpɔ ɖe me etsɔ mesa fu lɛ ɖe, eke medze me ŋu koko kpɔ be ele me vavã. Aƒe aɖe mea, dzila alo titsa ya anɔ nu fiam le private school alo ɖokuisi school. Si ke be woɖo asi suku ma dzi ta amewo katã katã le ɖokuisi suku ma nɔ nu fiama, moganɔ fɔtu xɔm o. Ta enye nu yi ke nye kuxe ne nufiala ya. Gake ŋke dzɔ. Edze agbagba. Nu yi ke nye kuxea, etrɔe wòzɔ wòzu ŋka mɔnukpɔkpɔ. Togbɔ be ewɔe nenema hã, gake ese meɖe mɔ be wòayi ɖe afɔe aɖe ge wòɖe o. Ame yiwo ke nye edɔwɔlawo, esenyalawo, ame yiwo ke dɔ le gadzraloƒe kple teƒe bli teƒe bubuwoa, ye wònye be woɖo asi dzi be medze be ɖeviwo nayi ɖe suku o ta, dzi le wo vɔvɔ̃m be yewoagblẽ yewo vi si ke xɔ ƒe etɔ̃, ƒe ene ko ɖe aƒe mea, enye nu yi ke ɖe fu. Tɔxɔ ko wo viwo eve kɔkɔ da ɖe nufiala ya gbɔ be ne nɔ nu fiam wo. Kple so nenye be yewokpɔ tso dɔme kɔ, yewoava akɔ wo. Taflatse, aƒenɔ ya alo nufiala ya eku xe ɖe ɖɔm ɖo gake ase ko meɖe mɔ be wòayi ɖe ɖeviwo xɔ ge zã nenema be wòanɔ ye gbɔ abe caretaker ene alo crèche tɔŋgbi ene o. Gake biabia nye be ɖe dziɖa dzila nenie ete ŋuti nene ƒe nuyawo ge ayi ɖe fexe ge ne nufiala yawo be ne wo nenem ƒe ŋma na yewo. Ta no dze agbagba ɖe ne textbook ya ke ɖeviwo kɔkɔ srɔ̃ nuya ne wokoe ne dzilawoa alo ɖeviawoa, dzilawo ate ŋuti afia nu wo viwo le aƒe me. Togbɔ be menye dzila ɖe sia ɖe nye ale be gbɔ hã, at least aɖiɖi vie. Nenema ke hã nenye be kɔmpiuta, dziɖuɖua nedze agbagba ne kɔmpiuta ɖe, woakpɔ gbɔ be esu sukuvi ɖe sia ɖe si si ke be silabɔsa hã ɖe woadi kɔmpiuta dzi elabe menye ɖevi ɖe sia ɖe hɛ ayi ɖe TV kpɔ ge be o egbea nye yewoƒe ɖoɖo gake ne kɔmpiuta mele edzi esia nyanye le fɔm tri. Zi geɖe ne dzila alo sukuvi enu enye nu e sukudela agblɔ be yeato nuwo me hafi ne yi ɖe sukuxɔ me ɖe yeabia biabia. Ta nenye be syllabus kple tɔ mewo le ɖeviawo sia, maɖe woƒe susu raram gake wole kɔƒe me. Nenye be syllabus ma ele ɖeviwo sia, ɖevi aɖewo ŋutɔwo hã woate ŋuti asrɔ̃ woƒe nu. Ta dziɖuɖua mía katã míekpee be ɖe leke míatrɔ asi, leke míawɔ kple susu be kuxe ya ke edzi be yeado mo ɖa fia ne edzi naɖe akpɔtɔ. Si ke be mía viwoa mewɔ nye gbeɖuɖɔ ko míagayi ɖe kɔkɔ ge ado goe. Si ke be edu bubu me tɔwoa wo gbagba dzem be yewoaɖo kuxe mewo ɖo, yewoaɖo kuxe mewo ɖa. Ta míawo hã abe dukɔ ene ɖe, mídze agbagba be leke míawɔe kple susu be mía viwo woaxɔ hehe akuakua hã. Yo, akpe, eleke míawɔe? Biabia ma nye biabia gã aɖe ŋutɔ be nyi kpakple wò sia abe dzilawo kple dziɖuɖuɔ, eleke míawɔe? Be nɔnɔmeawo ade mía dzi. Meka ɖe edzi be eya nye egbetɔ hã. Yo, e, e, efo nye e, Alex, a, e, axɔ, be axɔ ya mamlɛwo ko ke míanɔ asi ɖe zito le egbetɔ dzi. Meka ɖe edzi be egbea nya ʋeta vovovowo míƒo nu tso leke ko NDC e, kɔ ɖoɖo kɔ de tome be yewoakɔ di ga be e, yewoakɔ e, dɔ, dɔ ƒe ŋugbe kɔ do, dɔ miliɔn ɖeka ƒe ŋugbe kɔ doa, yewoa, wòate ŋu ava dzi míaƒe security alo míaƒe dedienɔnɔnyawo míƒo nu tso ŋu. Nenema ke míaƒe sukuviwo ele ke ko be tso ƒe gbegbe ma woanɔ woaɖo aɖo woa promote wo ko tse yi class 3 yi ɖe class 4 yi ɖe class 4 yi ɖe class 5 nenemae assessment ya ɖeke megale no kpɔ ɖa be ɖi wodze ayi ɖe ŋgɔgbe sia me gake nenema GS na mi se gɔme ale be míaƒe fiawo hã míƒo tsi abɔta ne wo míaxɔ woƒe nya mamlɛ ko ke míanɔ asi ɖe zito le egbe me. Nya magblɔ wo ŋu koe nye be ne nye NDC tɔ ŋkɔnye se alo nye kpɔm vivi le afia le gaƒoƒo ya mea, President Mahama launch retail campaign. Tso ne sisi na mi kpɔ le ke dɔ ye ma President Mahama wɔ. Ŋutɔ wɔ campaign gbogbo za. Gakea mi kpɔ amewo míaƒe appointees aɖewo meti wɔ campaign o. Miti propagate alo miti ƒo nu tso enu gbogbo mi wɔ ŋu ta NPP tɔwo taflatse wode le akpa ge wode le akpa geɖe ne Ga Ghanatɔwo. Ye Ghanatɔwo wo woƒle woƒe lãkpa. Ye nye gbea nye fu yi kpem Ghanatɔwo le. Egbea President Mahama gako nugbagbe nyui aɖe nation builder abe Nkrumah enea egako nugbagbe aɖe de manifesto me yi ke nye People's Manifesto ye ŋutɔ zɔ etsa wo committee siwo tsa le amewo dzi yi ke nye Ghanatɔwo ŋutɔ woƒe nu yi dim wolea ye mi de manifestoa me. Gake ne amewo menye nu yi ke mi de manifestoa me oa, NPP tɔwo gawo ble ge. Ta kuku koe maɖe ne míatɔ ko nye be ame ɖe sia ɖe nefɔ le eƒe dzi me. Edɔ le míawɔ akpe ɖe President Mahama ŋu, ye ŋutɔ tsatsam, retail campaign wɔm, eƒe vice retail campaign wɔm. All the appointees, executives at the constituency level, branch level, regional level, national level. Time de be mía katã míwɔ míaƒe retail campaign in a small way ke yi ke nàte ŋu awɔ agblɔ nya trɔtrɔ me o, church o, fi ɖe sia ɖe nàte ŋu agblɔ ne ame ɖe sia ɖe be nu yi Mahama be yegbɔna wɔ gea alo NDC gbɔna wɔ ge yi ke be amewo ŋutɔ wobe ya dzi wole ye nye people manifestoa. Mídze agbe mía propaganda alo mía agblɔ adre enu enu nyui ya na ame ɖe sia ɖe. Woase gɔme be nu yi wɔ ge mígbɔna nye ya. Ya ko hafi woate ŋu anya ase because credibility alo nuteƒe le mía ŋu míwɔe kpɔ, mínɔ afi ma kpɔ eye Ghanatɔwo ŋutɔ wokpɔ nu yi míwɔ. Ta eye mígakɔ de manifesto me ale be míate ŋu míazɔ ɖe edzi adree na amewo hafi woate ŋu ayi ƒleƒe ne mí. Ne míete ŋu drea o, woƒle ge ne mí o. President Mahama be ale yevuwo dena dɔ me hours time on hourly basis yi ko xena fe na wo. Our economy is shifting to that. We are doing the shift economy now. Yi ke be ame aɖe ate ŋu ayi dɔme ase ɖe ŋdɔkutsu me akpa, ame aɖe va se ɖe ga eza gayɔ gawo akpa, ame aɖe naxɔe tso ɖe time akɔe ɖe fɔfɔ me, ame aɖe nagaxɔe. Ya dzi mi le fia. Ede nu nyuiwo tome. Primary health care, the big push, TVET, Okada, moto. Míaƒe xɔmewo ŋu motowo metu yi eʋu mele anyi yim o. Míaƒe mototɔ Okada ame ɖe nye me Okada kula le akatsi o, le fi ɖe sia ɖe o, le Ghana godoo ye ŋkɔ ye sem fia. Mahama be wo time yewo regulate wo business woana ate ŋu anɔ safe, awɔ safe business. Awo ne be ya set up business, ewɔ mi ke be ya yi ɖe school. Tsempe nɔvinyewo katã na university, wole university le any tertiary. Ne ŋkɔ nye sema, there's a policy called Chem Tsempe. Efia be wò school fee ya xe ge nàla, ne nye 50,000 ye xe na wò, 20,000 ye xe na wò, 5,000 ye xe na wò, 2,000 ye xe na wò. Government of President Mahama come December, January 7, eyi ke wo inaugurate axe 50% of that 2,000 for you. So you only pay 1,000. He will pay 1,000 for you. The government will pay 1,000 for you. Ame aɖeke megable mi be if President Mahama va, egbɔna free senior high school aɖeke cancel go. President Mahama be ne eva, double track yi nye traffic light wo da ɖe mía viwo dzi yi ke woanɔ ƒeme 6 months kple etɔwo ye gbɔna ɖe ge ɖa within one year ye ɖe ge ɖa. Leke mi ɖe ge ɖae? Mi private schools wo amewo ke le private schools wo wo katã yi ke le private school me da wo kple wofo ga wo xe ma. President Mahama be ne va private school katã mia katã mia mia enjoy free education a. Free education na private school mo teacher wo ko le aƒeme mo ti dɔ kpɔ mo at least no absorb a private school yɔ katã wo hã dɔ kpɔ ga o. Ne wo absorb private school yawo katã, double track yi ke xɔm wole teƒe aɖewo fifia ɔ, wohã woate ŋu akpɔ mɔ gome ate ŋu ade sukua, free education a. Bed bites wo katã ɖeviwo ɖum le sukuwo, dɔwɔlawo ɖeviwo le lém because of double track system wo katã, wo katã eŋu a adzidzɔ, maganɔ anyi o. Ta mi have a candidate yi ke míate ŋu atrust, candidate yi ke dzixɔse ma le anyi be ne wògblɔ nya ewɔnɛ ɖe edzi, meblena ame o. Me ya ne wògblɔ be eyi wɔ ge la, yi wɔna. Eyi ke promise na via ɖe ko awu gbogbo wɔ. Candidate menye President Mahama. Ta meɖe kuku na ame ɖe sia ɖe, Doa dza nye kpɔm fie flia kɔ ne December 7 fa va ɖoɔ ne da kɔ vɔ kɔ yi aƒeme na va ɖu nu vɔ na va na kɔ xle wi ɖoɔ dogo na va because mi mi kpɔ mi le nye be eh, government ya dia wo le wo wo nya ne wɔm be yewo a a bara fɔ ne akɔda mi mi le ta ne da kɔ December 7 fa ne da kɔ kɔ yi aƒeme kaka ne eɣea ɖiɖi vie woɖo akɔ xle wi ɖo kɔ Do gbɔ nàva, wotɔ nàkpɔ nu ɖesiaɖe. Nàkɔ wò fon, wò fon kamera nanɔ asiwò, nàɖe nu ɖesiaɖe, nu ɖesiaɖe kpɔm nèle ko nàɖi ɖe fon dzi. Afi ma ko míate ŋu míate ŋu aprotect enu ya ɖo. Míaprotect míaƒe akɔ ya dam míle, míate ŋu aʋli eta. Menyo o, aʋa ɖe aʋa ɖe ga mía si ge. Amewo wole ready be wole klalo kple ready be yewoa yewoafi mí. Ta mile ready. Míatɔ míanɔ ready míanɔ klalo. Enya nyuie le Mahama sia, NDC tɔ ɖesiaɖe ne propagande. Church o, gaze o, dugaze o, asime o, fi ɖe sia ɖe. Mi gblɔ nya nyuiwo na ame ame ɖe sia ɖe. Woase be nu yɔ ge ma gbɔ na nyia. Nye gbe dza nye akpe na mi. Yo, akpe ya eh, aƒetɔ Kafui eh, míase woƒe nyamamlɛ ko ke míanɔ asi ɖe eh, zito le egbetɔ dzi gake hafi míase ma eh, eh, aƒetɔ eh, Baz ebe eh, eh, nuka Wow, wow, wow. Na mi yo akpe eh, be wò ɖo ŋku mía dzi. Um, eya tso Benis Agbenya dzi ebe I am so happy to listen to this program this morning. May God bless Aveno TV. Yo, bless you too. Uh, Dada Benis Agbenya dzi tso kaka US. Ewɔ ɖeka kple mi. Eka va be good talk. God bless you my brother. Eya hã nye nya ɖe yiwo ke edo mo ɖa ale be ame geɖewo wɔ ɖeka kple mí, woƒo asi kpe ɖo na mí be yewo kpɔ be wɔnawoa ele dzi yim. Ya Fokafi, eh, míase woƒe nya mamlɛwo, mí ka ɖe edzi egbea míelé ŋku ɖe nu geɖewo yiwo ke edo mo ɖa abe nyadzɔdzɔwo ene. Eh, ele kɔkɔ le gbɔwò mlɔeba, eh, gbedeasi hafi míanɔ asi ɖe zi to. Yo, amegã ŋutɔ me tɔ, matso Mawu kpɔkpɔ ya ne magblɔ na mí be. Ŋgɔyidɔ geɖe ava Mugaŋuto me nenye be mía katã míeda akɔ na His Excellency John Dramani Mahama. Etsa nya ya ke maɖo xoe be John Mahama aɖu dziho o tae ne yewo yemodo vɛ da akɔ mewɔ naneke o. Ye maɖo hã be o yemekɔ da ge oa, egba. Mía katã míekpem be ao, ɖe míedo go vɛ da akɔa ne nu yiwo ke dzi yim gbea magayi dzi o. Mɔnukpɔkpɔ li na mí be nenye be míeda akɔ na His Excellency John Dramani Mahama la, míakpɔ yunivɛsiti bubu le Amuga nutome si ke nye Ohahu University of Agriculture and Agribusiness si ke anɔ Ketu North na mí. Aƒiƒe, aʋalavi kple woƒe gologiwo la, Woaɖo dam ɖe afi ma dzi na mí. Kplɔ so míaƒe dɔwɔnanyawo ɖe, alo da mɔlugble le afi ma dzi kple agbledeŋkuvi bubuwo wɔ ɖe zɔ ɖe ŋgɔ. Asi gã aɖe ɖe aƒlawu wòava eme na mí. Míaƒe tsinyawo wòkpo gbɔ na mí. Míaƒe hospital le Akatsi si ke be dukplɔla xoxoa dze egɔme be yewoakeke ta ɖe edzi si ke wòle 70% complete ye wogblẽe ɖe afi ma dzi ɖe ne yeava wu nu na mí. Be Ho si ke nye municipality, Ho si ke nye míaƒe toxɔdua ɖe yewoanɛ kɔkɔ wòatrɔ zu metropolitan. Nenema ke xɔxɔe hã wòtrɔ zu metropolitan. Ke fia be kɔba ya ke vava ge ɖe míaƒe ŋgɔyidɔwo la, egbɔ su ge ɖe edzi awu tsã. Le hodua ma kea, abe alea ka ko 37 military hospital ele ege nea, míaƒe Muga ŋutɔ me hã ɖe, yewoɖo military hospital na mí, gbadagbawo ƒe dɔyɔƒe na mí le ehodu me. Kple bubuawo, míaƒe mɔnyawo Eastern Corridor mɔ ɖe yeado. Nenema ke hã, aleke ko asitsalawo wokpea fu nenye be wova ɖo afie nya hafi va yina ɖe ge wonɔ traffic me ɖe? His Excellency John Dramani Mahama kpe be ao míefu kpem akpa. Ya do mɔ ma ɖe ɔ keke ta shike be eʋu ame eve ate ŋu anɔ kasa dzi anɔ zɔzɔm shike me do kplamatse wo nɔ ni o. Ya wo nene ƒe mɔ ma hã ɖe e Tema va yi ɖe aƒlawo hã kple susu be ŋka míaƒe asinyawo, míaƒe mɔzɔnyawo ɖe wòanye nu yi ke ade mía dzi. Nenema kea Yoro Fish Market ɖe Sogakɔƒe kple Kpando Tɔkɔ. Yoro Fishing Port ɖe Dzemeni na mí. Yi hã Yɔdo Bridge ɖe Amugã dzi si ke be wòato Volivo, Dɔfɔ kple Adidome. Nu yawo kple bubuawo, His Excellency John Dramani Mahama be yeawɔ ɖe amugã ŋutɔ me ɖe, be ŋka míaƒe amugã ɖe wɔ ɖe zɔ ɖe ŋgɔ loo. Yo, Akpe na mi. Akpe be ma míaƒe amugã wa aɖe zɔ. Mía ŋutɔ kɔ yɔ be míaƒe akplekɔe be akplekɔ hafi wòato ade mía dzi le egbe. Mía ŋutɔ kɔ awɔ amugã hafi wòade blibo eye wòavivi ne mí abe leke ko mí katã míedi ene. Meda akpe ne míaƒe enyameɖelawo alo nyamedzrolawo ŋdi ya. Aƒetɔ Alex Do ele ɖusikpa nye dzi, ewɔ nufiafia geɖewo ne mí nenema ke Aƒetɔ Kafui Agbleze enye wo katã nye mo nyanyɛ Avenɔ TV ƒe nukpɔmɔ dzi. Egbetɔ hã wɔwɔe kpe ɖe míawo. Míegada akpe tɔxɛ na JK Hɔgli Transport Company Limited ede megbe ne mí ale gbegbe wɔe be wɔnawo le mia gbɔ ɖo ne nye be va adza mi amɔmemi akɔ wɔe be ʋua ƒe engine anɔ vevia dzagba ɖe sia ɖe be nage ɖe vevitɔ mía nɔvi yiwo ke le akatsi kple gologoe ma ge ɖe akatsi akpɔ míaƒe Shell filling station ya le fi ma dza mi wobe amiwo le vevie womekɔ ami bubu aɖeke kɔ tsakae wɔe be ʋua ƒe engine woana dzidzɔ ɖe o. Eya ta dze agbagba ɖe sia ɖe be ne le akatsi nua tom ma, àtɔ adze ami le teƒe mawo. Susanna Special Sobolo, eyae na be míaƒe gbeme zrɔ̃ nyuie ŋdi ya. Míehe enya yawo katã vɛ na mi ne be ne aɖu azã edi Sobolo ko akɔ kpɔ dzidzɔ ya. Àtɔ atsi akakpli le 0542868447. Àtɔ awɔ ɖeka kpli wo. Mída akpe. Nenye mɔnukpɔkpɔ su woasi Aƒetɔ ka asi dzi eo dzi ebe ne àdɔ alɔ ave nɔ TV ƒe wɔnawo be woatɔ anɔ mia gbɔ ɖo le ŋkeke me ne ŋkeke mea, míaƒe kaƒodzesiwo nye 0555 716 212, 0555 716 212 ko la, nu vi ke kɔ ɖo ɖa míaxɔe ada kpe na mi. Mía nɔvi, mía fo, mía da yiwo ke le ƒu godo, nya be míkɔ wɔna veviwo de tome be míakaka nyanyui la ne dukɔwo to Avenɔ TV dzi. Midze agba mia ado ŋusẽ mí kple susu be míaƒe tamesusuwoa woate ŋu ava etsɔ. Ne wò hã gbɔ va tso ƒugodo va ɖo Ghana, ne va ɖo aƒea, anya be edze be míawɔ ŋgɔyidɔwo kple susu be mí katã míate ŋu aɖe zɔ abe dukɔwo ene. E, míaƒe wɔnawo le Avenɔ TV eva mia gbɔ. E, egbe memle ɖa míekpɔ e, wɔna vevi yi ke va nye dzi, e, gblɔnavo ƒe wɔnawo enɔ mia gbɔ tso ŋdi kaka tso ga anyi va ɖo le yiwo. Nenema ke etsɔ kɔsiɖa ŋdi kae ga adre ko la, miakpɔ dziƒomɔ ƒe wɔnawo. Eya hã nye wɔna vevi ɖe yi ke míele koko ƒom ne míaƒe sɔfowo, ame yiwo ke di be ne wokaka nya nyui la, ame yiwo ke fiasewo le wo si, ame yiwo ke sukuwo le mia si, midi be ne wowɔ bubludodoa, mige ɖe mía dzi. Mía ana mɔnukpɔkpɔ ma katã mi le dziƒomɔ ƒe wɔnawo hã dzi. Ale be le fiae me kɔsiɖa fiae kea xegbe xedona ƒe wɔna vevi ɖe hã nɔ míaƒe eya ʋala dzi yi ke míewɔ nufiafia tso mía de nufiafiawo ŋu, dekɔnu yawo, eglitoto. Ɖo anyi meka kpɔ glitoto, meka se adzototo kple yawo katã kpɔ. Edze be nànɔ gbagba dzi be yeakplɔ Avenɔ TV ɖo ale be nufiafia yawo katã ate ŋu akpɔ gome le eme. Le go bubu mea, le Fiɖagbe ŋdia, míekpɔ wɔna vevi ɖe yi ke be Fiɖa Vivisese. Míaƒe sɔhɛ yiwo ke di be ne yewonye hadzilawo, wole didi vevie alo wole ha dzi gake ya ele ke woatutui ɖo ɖa ŋgɔgbe sia me be gbetadukɔwo anya be nu ʋã ya le mía sia ezu agba. Eya ta Avenɔ TV va míele kpekpe ɖe míaƒe sɔhɛwo hã ŋu be woate ŋu akpɔ gome le woƒe hadzidzi wɔnawo me. Míatutu wo ɖo ɖe gbetadukɔwo gbɔ woanya be nu ʋãwo le mía si le amoganuwo tome. Eya ta nenye be ènye hadzila eye bui be mía ado boblo ne yi alo yeaƒe adzi ha to Avenɔ TV dzi, mɔnukpɔkpɔ li ate ŋu awɔ ɖeka kple mí. Agbe ŋdi wɔnawo hã va mia gbɔ le Dzoɖa ŋdi mewo tso ŋdi ga anyi va ɖo ga woa, míhe agbe ŋdi Avenɔ agbe ŋdi wɔna yi ke nye Morning Show-a, míhee vɛ ne mi le Dzoɖa ku ɖe agbewo ale be dze agba ɖe sia ɖe be ate ŋu akpɔ gome le eyawo katã me. Subscribe, dze agba ko na type Avenɔ TV ko woana share page. Kpe nɔviwo ale be nu yiwo katã le dzi yia, mi katã miate ŋu akpɔ gome le eme. Míeda akpe na tɔgbegã eh, Dɔglo Anuma Adelia yi ke míde ɖa ɖe te ne ŋdi ya. Eh, mi kaƒo tsi abɔta ne yɔ eʋefia yiwo katã kpɔ gome wɔ ɖeka kple National House of Chiefs a, mi bia be Mawu sodza Mawu kete katã tɔ wa anɔ kpli wo. Woƒe tamesusuwo, ɖoɖo yeye yiwo ke wɔ ɖe Amuga nutoa me wòate ŋu ava dzi. Ame yiwo meta kpɔ dzidzedze o hã, míebia tso wo si be ɖekawɔwɔ ma wòayi dzi le Amuga nua tome ale be tomefafa wòate ŋu anɔ anyi na mí be woate ŋu akplɔ dukɔ le Mawu vɔvɔ̃ kple Mawu lɔlɔ̃ me. Ekɔe nye Kɔmla Gbɔtsu. Míeda akpe na Aƒetɔ Seiram Agbolosu be leke ke wòfe mɔ na mí wɔna ɖo mia gbɔ. Aƒetɔ Festus Asiɔn kple etɔwo katã wɔe be wɔna va ɖo mia gbɔ bɔbɔe ɖa. Míeda akpe na wo. Ke boŋ ne meka kpɔ mí wa, mí be ŋkekea ƒe dzidzedze ɖesiaɖe mí di na mi. Masa gure. Gure gure. Leke ne tsi megbe ŋu nya la. O masa me le kuku me ɖe dzi ŋgɔ le filling station. Be ma da mi hafi ma va gbɔ. Na me gbɔ ko ke ɖe mie tso. Leke me gblɔ no tso amidzraƒe ma ŋuti. Nye me gblɔ no be afi ma wo tsaka na mia kple mɔmemiwo katã. Ta ne be adza mia va JK Kɔkɛ Transport Company Limited. Masa dzi ŋgɔ lia ko be dza mia le na. Eyi me gbɔ ko hafi le gaxɔ be vovo ɖe kotoku me. Wo be gbe dom wo le ɖa. Ɛ? Ke enya nyɔ aƒetɔ me nya gblɔm ko gbegbe dome le ɖa. Enya ba mi mo dzedze ɖe engine ma ye mi trɔ kpe engine va ŋutɔ ye me. Na le afɔ lo ɖe afɔ lo ɖe me be seko bring the key. Tso safia ɖe ma. Oh, Master, I beg you. If I give you the key, hungry go catch me fast, my pikin for house. Enya nenema. I beg you. Enya nenema. I beg you. Enya nenema. Eya ta ne èdi be yenye ʋudɔwɔla le be yeƒe ʋu ƒe engine nedo dzi vɔ va dze ami le JK Public Transport Company Limited, woƒe amidɔ amidzraƒe ene Shelley ene le Akatsi dua me ŋutɔ kple xeya le Bypassa le emɔ yeyea to ɖaa. Fi ma ko nàte akpɔ ami gbãgbɔwo le adze vɔ wometsaka na woƒe ami kpe ɖe asi o. Master Mercy. Okay. Mercy. Nyemagadzo kpɔ ɖi anyigba. Ah, mi le tanka nam sia. Eh, wòna mi wòanya fi le fi le tanka. Tɔgbuiwo, mamawo, dumeviwo katã le Amuga ŋutome, menyi ba na mi. Enye His Excellency John Dramani Mahama ƒe ɖoɖo be emɔ yiwo katã le Amuga ŋutome la, ne eva zi dzi la, yeado wo na mí. Míaƒe Eastern Corridor la, ebe enye mɔ yi ke ele dzidzi na ye aleke gbegbe dze be ne eva yeawu emɔ ma nu. Enye eƒe ɖoɖo hã be yeado mɔ tso Michel Camp ava yi ɖe Eho, si ke be yeadoe aleke gbegbe dze be eŋu woame eve woate ŋu azɔ ɖe saka ɖeka dzi si ke mewoado kplamatsoe wo nɔnɔewo o. Nenema ke hã tso Tema va yi ɖe Aƒlawu hã, ye hã eŋu woame eve ate ŋu anɔ saka dzi anɔ zɔzɔm ye mewoado kplamatsoe wo nɔnɔewo o. Nenema ke hã míaƒe Eho mɔ va yi ɖe Aƒlawu hã yeadoe kple edu vivivi mɔwo katã le Amuga ŋutɔ me. Ne ɖoɖo nyuia nava eme na mí la, edze míada akɔ na His Excellency John Dramani Mahama ne wòawɔ nuyiwo na mí loo akpewo na mí. Agoo, medo ago na mi. Ghana dukɔwo, medo ago na mi. Eʋawo, medo ago na mi. Ŋkɔnye nye Fosenyo Kukpata. Gbabɔ fifie ŋutɔ. Etsɔ wobe abra ku, egbe wobe kɔmla ku. Ame ɖe agblɔ be, ah, menye tsɔkoe kpɔ kɔmla zɔzɔ to fi va yi oa? Ame ɖe agblɔ be, menye tsɔkoe kpɔ abla wòzɔ to fi va yi oa? Eyawo katã ɖe, etso míaƒe ɖekematsɔleme le míaƒe lãmesẽyawo gbɔ. Tsitsiawo gblɔ be, Agbekaɖi legbea, ame ŋutɔe henɛ. Eya ta míehe lãmesẽyawo va Avenɔ TV. Mede mabia wò be, dɔléle ka le fu ɖem na wò? Edɔ gligbã ka le fu ɖem na wò? Mènya o. Ne èdi be yeanya yiwo katã. Nàkpɔ Aƒenɔ TV, elabena efie míaƒo nu tso dɔ vovovowo ŋu le. Edɔ abe diabetes si míeyɔna be suklidɔ alo be BP, blood pressure, míeyɔna be ʋusɔgbɔdɔ kple bubuawo. Ne èdi be yease eyiwo katã, nàkpɔ Aƒenɔ TV le ga atɔ va se ɖe ga ade me. Akpe na mi.